দিয়ক বাৰু। Hello Mising réngam, souké noluk appíng kumríksudung, ngo Bijoy Yenpa anu video sopé silo ngoluk do:lung so mímbír yame appíngé Tangor ko kungkolo gíyé. Tangor dok aminém Bolia Baba émta. Bolia Baba Dolopa do:lung dé dung. Édém silo kapé kapé ngoluk do:lung so mímbír yame appíng kungkolo gídak sin. Appíng murokké murokké noluk ngo léngkan pamna sestang gíyé, odokké ka:la dulang. Appíng mímbír yame supak so gíkumsudan na dakbong baru. Appíngé supak odokké aíké namgor sém kumgésugela tolopé biyebong. Odokké supak mímbír yame appíngé sé ngoluk namgor sém kumgésugela télé tantém kumkolo gíyé. Appíngé supak kumpé émna tettung émna dubong. Télé agélé konéng dung, odokké lé dusoko gídém dong mutung, odokké appíngé supak sém kumgésugela tolopé gíku, odokké appíng ka:la dulangka. Odokké so finally supak ngolu gídíla gídung, kaitom gídíng yebong, supak so asan aru bakti dak. Hi. Kapé, okommal kungkol gídung silo? Kungkol gídung baru. Aila dagla malangka. Odokké gípítakung supak tílí ka:nam dé, silok tan dé. Télé tantokké odokké kénin kédakto video lumomang édé so ngo mote sokké video. Appíng mímbír yame ajon aru mopéya supak kuma píla ngolu bilen na gítakubong. Odokké nolum arang olo ngo video léngkané bili taga émpigela tolo arato video rukamomang. Odokké édémípé supak ngoluk appíng kumgela gídungkubong, odokké tatkilai. Ngoluk ajon aru mopéya kumna silo kapé masukan. Apa silo kumna kumkan? Sambil daglang gamna kumta, odokké mímbír yame kheti pothar appíng aira daglang gamna kumta. Aro kumbela aise aipé mépolung silo. Aida supak sé ekjon ko takdak ngoluk ajon ké tatkilai, kapé silo kumna kapé masukan? Silo aipé mépolung silo ngolu déko kumna malungai silo kungkol bebekto. Matu ramna silo ngai. Dakom gapien émna isoma gomla yik émna kungkol bebek. Aidak baru. Ké Mising réngam, silok video dé sékdolo kadaikang, kapé katon appíngé comment box to comment na jonai langka. Odokké séko séko ngok channel sém anu ka:la dojin bulu kumdan na lupa ngok channel sém please subscribe dé.